were there times that na nag-offer sa imong mga indecent proposal? Like somebody messaging you or Facebook? Sa Facebook or Messenger na. Despite his busy schedules, he has this academics, getting involved to different sports, judging stints, joining different pageants. Kung saan niya gihandle ang pressure sa kinabuhi at an early age. Maayong adlaw mga higalo, welcome to Trip ni Manoy Stable Talks, and right now atong makauban ang usa sa mga promising young men dinhi sa atong dakbayan ug sa probinsya sa North Cotabato. We have here Charles Heyron Gonzalez. How do you prefer being called by your friends? Kasi ako, I call you Ron Kuya Heyron, Kuya Ron. And I believe that's also the same way your mom is also calling you, right? How do you prefer? Kasi nabi atay... Akong mga classmate, ko naman pwede naman tawag Ron. Pero sa mga baguhan ako, ang classmate kay Charles Jude. Charles Gill. Charles Heyron man. Yeah, sa history po sa family kay murag na jud ang Charles ba. Some are calling you Charles, some calling you Ron. Ron. Most of the time magud gusto na to one syllable lang ba? Di ba no? Anyway, do you consider yourself as a celebrity? Kasi ako, I can tell that you are already a local celebrity when you judge competitions, local barangay beauty contest. Ginapagkabuangan ka sa mga babae dira, sa mga bayot. Siguro, pero na ako isa ka term nga kuan. Siguro kanang well-known sa mga kabatanunan, especially sa social media kay ma-kuan man jud, ma-post man jud ang akong set of skills pareha nang mag-serenade ko kasagaran mo jud na ma-viral diri sa North Cotabato kay daghanon sa lugar nga na-judge. So, I consider myself as a local celebrity. Kasi makita na ko sa mga videos nga gina-upload. A lot of people, mga babae, especially nagatili ba, pag makita kanila. So how do you handle that kind of situation? Siyempre sa mga comments naman yung uban nga kanang one good matawag na mag-inappropriate kanang wala lang kay nako ginapansin kay actually inappropriate man. So ginarespeto lang po na kung unsay naa dira, di man ako nahilabtan, kung unsay mahitabo dira man jud sa social media basta di na maka-apekto kung kinsa jud ko tinuod. Mga comments jud makabasa kag mga bash, mga nana. Ay dili sa bash pero kanang pareho na nang uban person nga kanang paisa murag ngayana god. Were there times that na nag-offer sa imong mga indecent proposal? Like somebody messaging you or Facebook? Sa Facebook or Messenger na sa mga message requests. But since naka-iPhone, pwede naman malong press. So, ignore lang ako na may anak ng putang yun. Ignore kay ko. Once masini mo na, anong replyan po din mo kung maging anak sila. Anyway, like what I have mentioned earlier, daghang kay mga activities nga gina-joinan, pageant, sports, different kinds of sports. You have karate, unsa pa man gyud na din ha. In arts, you are also good. In fact, dance sport, you are also involved in dance sports. Yes. Busy kayo mo schedule and also academics. How do you handle that? Siyempre, di jud sa yun. Kaingon jud ko nga lisod. Yeah. Kay there were a lot of times nga magka-breakdown ka, ingani, pressure, kay sa mga expectation, labi na sa academics, kay education man jud, man yun na ang ginaingon sa ako sa mga deans na istirahan ako mga deans na foundation jud na kung kinsa ka, kung masikat ka or makaabot ka sa mong goal. Pero gikuha lang nako ang kuan mong good, ang opportunity mong good ana labi na sa mga dance sport, karate o sa mga involvement na sa pageantry is the opportunity kay ang education dili man good makita nako di siya mag-ilis ba. Unlike sa mga So what opportunity do you see pag mag-involve if you get yourself involved in those things? Ang makita na pareho aning kuan dili sa pageantry or sa sports dili lang pag kay sa disiplina pero personal development niya kung makuha na ko ng personal development I am kuan ba emotionally and mentally aware god kung kinsa jud ko nga pagkatao ma-express na ko ang sarili di lang kay sa pagstorya pero sa akong pagsayaw sa ako ang pagdula o sa akong pagpainting pagcraft dili man perfect siya para basta consistent lang. You know already that you are influential. Dili ba siya pressured on your part nga, siyempre ako magpakatarong ko, I have to fix myself, I have to be always, what you call this, kanang tarong ba? Tarong all the time. Di dapat ko makita nga nagainom, di dapat ko na makita nga, panigarilyo, gabisyo. Ana, is that something nga imo hapong gina-consider? Yes.
sa mga bisyo, Oh. sa kanang mga ginabuhat karon nga ilimayo. Of course, ginatawag na ko nga i-conserve jud nako ang ako Yeah. ang identity Yeah, yeah. sa mga ingana nga butang. Mm. And as you know, kay coach man pug ka nya, Oh. athlete pug ko nimo. Oh. Wala jud ko nagainom, wala na ako, Bawal wala ko man gyud. nagakuan, bawal jud na tanan. Bisyo ana kay mao man na siya ang kuan good sugod sa disiplina. Kay once nga maabot ka dira nga butang, wala bungkag tanan and consistent niya mo start back to zero na pug ka nya. Yeah. May na lang jud nga kuan guided by the parents and coaches. Yes. But have you tried? Ano to lang ni, have you tried even Sa for once bisyo na manigarilyo? ni Gary. Pero I believe nakainom na ka, of course. Yes. Kanang gamay lang, kanang kuan lang. Siyempre, patilawan man jud ka. But not to the point nga gihimo nimong bisyo. But how about like cigarette? Have you tried it? Wala pa jud. Wala gyud. Pati sa Tama, vapes, ganun yan. wala. Mga ana sa Tama. among mga barkada na sila mga Kana magtipok mong Manigarilyo. barkada, magtipok mong magtipok barkada. sila niya. Ang uban manigarilyo. Oh. Pero di jud ko madala. Pero kanang painaman kanila, di pug ka. Ay, sa kuan ako katong mga amigo nako nga Oo. amiga ra sad sa akong mama, mainom po. Yeah, yeah. Pero occasional. Pero ako ang ma-advise ko sa imo ha, ayaw nagyug suwayi ang pagpanigarilyo kay you get addicted to it. Pag human, it's hard for you to let go. Pero kana mga inom-inom lang, mga occasional, okay naman Occasional. gina siya, kay nakadako man ta. Mo jud. Actually, mo na siya ang isa sa mga gimahayan ako sa kinabuhi. Why did I engage myself into like smoking? And anyway, it's not about myself. It's all Yeah. about you right now, man. Yeah. Ayun. So, I heard that you'll be joining another competition again, representing North Cotabato and your school Yes. sa Mr. Private Teen. Schools Athletic Association National yes. Games. Oo, sa Pero later na national Napay sa- Mr. Teen di ay. napud na. Mr. Teen, ano sa mga Mr. Teen? Pasabtad ako ana daw. Ang sa Mr. Teen Philippines is kuan siya kanang ang age niya is 15 to 20. So considered siya nga teen jud. Nagarepresent sa lahi-lahi nga kuan Different parts of the country. Sa Philippines. Mm. Na Tagal Luzon, Visayas, Mindanao niya, National Capital Region. Yeah. And isa po ko sa kuan sa North Cotabato Mm. nga mag-represent sa Mindanao po mismo. Mm. And just recently nag-meet me sa kuan director po siya sa Mindanao. Mm. And kaning event is supposed to be held at Tarlac. But it will be Okay. moved to Baguio. Baguio. Baguio City. Okay, Nga mobalik na Kaya ano yung sila si Kuan mas heron ba kay Tarlac. And now it's moved to Baguio. Baguio. Kanang kuan na kayo soft spoken no kayo, my God. Na. You're a different man now, man. Na. I'm Baguio. proud you. Kay last time kay sa Okay, Baguio nakadaog po ko kuan national title katong sa Oh, so private school sad siya. Anang private school sa Philippines. And you represented North Valley Yes, North Valley and Mindanao. and entire Mindanao. Mindanao. Like how many are you in Mindanao? Dalawa lang kami kasi Talaga? doon pud mi nag-screening. Sa Nine candidates nag-screening, dalawa lang na-pick. na pick from Mindanao. Mindanao lang. Really? What is this beauty that you found in joining competitions like that? Para sa ako is before di ko interested aning Oo, pan kaya yeah. pageantry. That's was what I so saw before. introverted. Yeah. Introvert kay ko sa una. Mhm. And akong una nga stepping stone is dance sport. Oh. Dito nag-boost akong confidence. Mhm. After dance sport, nag-move ko into combat sport. Yeah. And dito na kuan ako, na-build na ko ako ang kanang capabilities ba sa emotion god. Mm-mm. Nya pagkahuman na nag-step na sad ko, naabot ko diri sa pageantry. Kay Okay, you still have moingon this nila- artistry. I mean, what do you call this? yes, artistry. Mo nang beginning day sa Oh, tanan. mo nang beginning sa tanan. Beginning sa tanan ko. How the way I think, how the way Yeah. I express myself. Yeah, yeah. So bale morag foundation jud ako ning sports, arts kani sila. Mm-mm. Nya bantog I was interested in pageantry. Mm. Kay I'm not just able to speak pero na ako'y kuan ba kanang advocacy good. Oh, kano sa mo na Na may gibuhat. na-realize nga na interesado na ka sa pageantry? When I moved to National Kidapawan High School. Kidapawan City National High School. Kidapawan City National High School. Tama di ay. So that was the Dito. first time that That you was the- joined beauty pageant. Dito Beauty na ako pageant, pag matawag na na-realize. ito na, laki man. Beauty pageant, yes, yeah, it's the same. Beauty Yes, pageant okay. hapon. So dito Oh. na-realize na ko kay ginamotivate ko sa mga teacher. Ay, taas pa kag makuha na maabot Yeah. na ana. So dito na-boost akong confidence. Then there was this time nga na ginong makilala. Oh, okay. So that was the second time. Yes, second Second time, time. okay. Nya dito
snap man jud ang kuan title. So dito na ako na-realize nga na jud ko'y purpose. Yes. Nga ma-influence na ko ang mga kabatan-unan dili lang kay sa kuan pa pugiay, dili lang kay sa the way I speak, but I speak because napo kay gibuhat. Kay buhat. Absolutely. Yes. And that is actually connected to the last question which I will ask you later. Speaking of like dance sport, I heard nga katong nadutag Malaysia ba? You also won there, man. I didn't expect you to win there, promise gyud. Anyway, pero prior to that, na ba kay sports nga giapilan? Want to siya kanang para to siya sa upcoming nga SRAA yun. Tapos nag-training ko ato habang gakuan bago ko mag-training sa dance sport sa buntag ana gakuan pa ming Coach Christian gasumbon niya may Coach Christian. Yeah. Wala pa may time, nya wa po ko nag-expect na matarong nako. Yeah. Pero pag abot dito, nagkuan man, murag bali na kuan ba kana nahatagan jug chance nga maka-medal good. Unexpected po kayo. Labi na ako nga ni sayaw. And you won the competition. Like who would have thought? Di ba? But you did well, man. You did well there. I was also invited as one of the judges there. But of course, daghan mi nga nag-judge dito. In fact, wala ko naka-judge sa imong event and you still won, 'di ba? So inguna na ka fair ang judging sa mga international competitions. They have to see to it nga dili ka maka-judge sa imong mga dancers nga dadon dito. And there are hundreds of adjudicators invited in competitions like that. Yeah. Anyway, naman tayo sa sports, you are to represent your school, Kidapawan City and North Cotabato in the upcoming National Prisa-A. Yeah. So what sports are you going to do? Is karate do. It's a combat sports. Pero sa una pa na is ang Coprisa. Sa Coprisa, nadaog ko ako isa sa team komite. So ang komite is sparring. Okay. Pero sa kata is wala ko nadaog. But gitagaan ko sa coach sa CMC, si Coach Jello, og opportunity nga makipagsagol sa ilang athlete. So the moment nga magsagol ko sa ilang athlete, dito natagan mig chance tulo. Tapos tulo mi ana, dili lang kay ako. It's a team kata, tatlo kami. So NVC, CMC, tapos CDK, di ba nagsagol ang tulo. So dito wala mi nag-expect nga kuan nga mag-build mig connection ba kay syempre lahig school ba ya. Yes. Pero nag-isa ang amuang kuan choreography and among performance is because the discipline and connection ba nga motivation sa gihatag sa among coach. So dito we keep it simple and kuan kanang safe play lang good. Nya wa mi nag-expect. Pag abot dito nindot kay mga kata nila. Really? Pero pag abot dito, na-disqualified ka. It's because brutal kayo paglakay. Okay. So dito, tingala mi, last ko ana kanang sa tao fighting for gold. Pag man dito, chagit ming tulo. Dito, nakadaog may gold. So that's a team event? Team event. That's a team event? Ang kata. Pero dili siya sa yun. Kay dapat synchronize ka mo. Yes. Ako nasa tubangan, sila nasa gilid po. Synchronize. Back to back, side to side. Synchronize dapat tanan movement. Back, tumbling, unsa pa na, chagit. So yeah. I will represent the school, North Valley College. Bacolod, di ba? And the mayor is already preparing for that one big event that's going to happen in their place. Kaso ka Mulakaw? Sa May 6. May 6. Magbayland lang kami. Timing raguday kayo nga gi-interview ta sa Table Talks karon men because you are about to go. Ayan, hindi naman timing. Kaya kay basig na nato mabuhat ba after your competition. Kay busy ba kay ta ako gani busy kay ko. Do you feel any pressure on that certain competition? To be honest, karon wala. Pero siguro kung sa actual na nga game, dito na ko maka-feel pressure. Kay sa karon pa lang like do you feel the same way in every competition that you yes are joining? Pero as time goes by, wala na akong kakulba. Pero when it's time for the competition, dito na maabot. And mauna akong ginapangita. Bale, murag kana nga feeling mo, no? Feeling. Kana nga feeling. Murag matulo na nimo dire. Kana yun. Lami ka na siya actually. Mura siya kanang adrenaline rush pa, Yes. I've been through a lot of that before because I'm also a sportsman, man. I'm also an athlete. So, in that part... Where do you train, if I may ask? Where do you train? Ay, nag-train ko sa CMC Extension sa my BIR. Yeah, pero how do you prepare? How do you prepare
for that? Do you train every day? How long do you train sa matag adlaw if it's every day? Kung sa maingon ako, I don't train every day, Mm. pero kuan lang, kung unsay mahatag nga schedule nga, availability pud sa amo nga makompleto. Kay kung kami lang, dili siya matawag og kuan kanang proper training. Kay kung ako lay mag-training, ako lay makatuon unya dili may mag-synchronize. Tama, yeah. So, Corrected mo to by- ang kuan ngana jud. Ngana dili magkatarong kay Yeah. lahi mag-schedule. At a very young age kasi, you have achieved so many things. In sports, in artistry, in pageantry, so many things. With all of these things happening sa imong kinabuhi, kinsa ang pwede nimong makonsider nga imo pasalamatan ug dako kay contribution sa imong kinabuhi with all of these achievements that you're having? Of course, most especially is ang parents. Kabalo naman kana. Of course. Parents, si mother, which is stage mother. Yeah. And sa tanan akong kuan, pamilya supportive, dad and Yeah. sisters. Yes. And aside from the family na pod is ang coaches. Yes. Isa Okay. pud ka sa akong coach, di ba? Yes. Isa jud ka sa akong coach. That's why I proud you. Kaila pud ka sa ako ang martial artist nga coach. Yes. Coach Christian. Yes. Isa pud siya. Sayo pud siya sa ako ang mga struggles and performances sa mga sports. Yeah. So, bali pasalamatan jud ako ning kuan ako parents, coaches, and after coaches is ang mga tao nga naka-influence sa ako and consider po dira ang love life. Inspiration Okay. po na sa kapatanunan. I was about to ask you regarding that matter. Sabi ko, I have to refrain na lang myself from asking that. For now, I believe kasi it's not yet the last time that we're going to do this. Yeah. Because sooner or later, I'll be seeing Charles Heron Gonzalez nga nana sa taas, higher than where you are at right now. I believe you'll get there. And by that time, I know that you would still consider me interviewing you the same way that we are doing it right now. Yes. All right. So, like what I've said earlier, you already an influencer. You influence a lot of young guys there. So, what message can you give to these people who's considering you somebody nga ilang gina-look up to? Ang maingon lang nako jud sa ilaha is kanang when you are struggling, you don't have to fit in. I think you just have to find yourself and stand out of who you are, jud. Yes. And not just who you are in having your bad sides or struggles, but also lifting up yourself through your own capabilities. Pareha nang you engage yourself to your talents, pareha sa mga arts, craft. If you're good at singing, sing. If you're good at writing, write. Right. Yeah, ana jud. And dira kuan nimo ma-realize nimo or self-actualization ba, tapos dira nimo ma-acquire kung kinsa jud ka nga pagkatao. Correct. Kung paano pug ka maka-influensya sa uban. Correct. Correct. Kung naman ito kahibaw good, basig Sure. ikaw nga wala nagatuo sa imong kapasidad, sa imong kapabilidad nga you can also be somebody who can influence also another person. Basinda, you have something to show. You have to explore it. Kay you are here in this world because you have a purpose. Yeah, Right? correct. Anyway, my last question. Kuan na guni kanang milo lang ang question. It's up to you on how are you going to answer this. Fight sa okay ra kay. O, for example, gihukuman na ta sa kalibutan, muna gitanig kang muna jud kuan og preacher ani. Sige. If niabot na ang paghukom, and then nadto sa langit, paghuman nadto si Lord, ano siya nga, anong pasundon man ta ka diri sa langit. Tagay ko og usa ka dakong rason nga pasudlon ta ka. Unsa ang pinakamaayo nimong gibuhat sa kalibutan tong nabuhi pagka? I will forget all of the bad things that you did. Tagain lang kung maayo nimong gibuhat and I will allow you to enter in my kingdom. Unsa man kadto? Kuyawa Why? jud. Kuyawa jud. Kuyawa sa question na unexpected. Sige. Di ba? Told you. Sa Sige. paghukom, di ba? Judgment Judgment Day. Grabe no.
Nya Diyos pa jud imuha Oh, matubang. yeah, anak, anong dawaton manako kadiri sa langit, anak. Unsa man ang maayo nimong gibuhat sa kalibutan para dawaton ta ka. Akong kalimtan ang tanan nimong mga sala. Tagay lang kog usa ka pinakamaayo nimong gibuhat sa kalibutan. And I will allow you to enter into my kingdom. Sige daw. Nako isa nga matubag Oh, is ang pagpadayon og kuan ba kanang to live. okay. Yeah, that's the most greatest thing ako ang mabuhat is to live. To live not just for myself pero to live for my parents Yeah. because they brought me here Yeah. in this world to live for the people who believe in me, and to live it's because I see my future as a good influence. Ana kay dagan pud sa generation karon nga they cut their lives ba, they commit suicide, Oh my God. and suicide is the most biggest sin sad. Yeah. So yeah, I live not to live with temptation, but I live it's because I cherish my life and the people who believe in me. So mao jud na ako ang kwan tarong nga gibuhat To live. to live. I can't live. I can't live. If living is without you, I can't live. Anyway, on that note, Charles Heron Gonzalez, thank you very much for Yes, sir. accepting my invitation. Yeah, I wish that you will be able to, what do you call this, to capture your goal in life. Yes. And I'm looking forward seeing you a successful man in the future. God bless you and take a lot of care, man. All right. This is Idol Manoy, and this is Trip ni Manoy's Table Talks.